Был продукция, мин ичип, өзім байқатқан себебім, менде зоб ауруы бар еді. Анан өкпе матчытырып ауыр етінед. Ошон ішкен кезде зоб ауырым сантиметр ұшол бойдан қалып тұр. Ал өкпе дайыма баядан кейін атчытырып ауыр етінеді. Бұл қозғайды екен бірінші. Мен ішенбедім ле, бұл қозғайтын айыбай атчытырып ауырды. Түні дағы атчытырып, өзім сез, жаман сезіп, неге ондай болып отам десем, кейін компаниядан келіп сұрап, неге ұшымдай болып отат десем, бұл қозғайды бұл ауыру, анан кейін сізді жақшы қылады деді. Действительно, баяғы өкпем ауырымды қозғады, атчытырып ауырды, анан мен өзімді кейін жақсы сезіп қалдым. Кейінгі екінші жолы қайра байнаға түшкенде, қайра кішіне болса да ауырып баштайтын еді, байнаға түшкенімді байқап қалдым да, еш жерім атшыттырбай, жеңіл жүрсем дағы өзімді жақсы сезіп жүрдім. Мен аябай ішендім, анан азыр өзім дағы ішеніп, адамдарға дағы үшін айтып атам. Бірінші өзің ішпейінше білмейді екенсің бұл компанияда. Мен бірінші жолы бұл дәрілерді ішіп атам, морское питание, морское здоровье деп айтады. Аябай ішендім, маған жардамы тиді, емі қайрада екі айдағы ішіп қойсам, ашығымен болбайды деймін. Шол, шол Марин сіздерге айтып кетерім, шол компания Марин Хелісте іштеп атам мен, атым Бақтыгүл, сіздерден сұранам, шол нені абы сиропын Марин Хелістен алып, ішуіңіздерді сұранып кетемін.